Come here, come here, come here. Come here. You dey chop like goat. You dey chop like pig. You beg na wetin? You beg na wetin? Aunty, na wetin? You beg na wetin? Na wetin? Big big pikin so, I send him make go buy me kerosene. He go throw away money. I give 1,000. Wey money hard for get am this time so. You know say your pikin don fail for life. For this age so, e suppose for dey work for bank, no be for dey waka throw away money. All quarter dey know me and Donatus. Me I go do na her. Abeg, I comot for farm ya. I'll help you go buy am. This is already fail. I no know ya. Abeg, take this 1,000. Go buy me kerosene now now so. Ma cook. I beg you. No stay ya. No stay, no stay. I don hear, pikin. Even na 5 litre now, tell me dem put there. I don hear. Run quick quick. Let's have been a good boy. I know. I know. Richie man. Makuzo. I dey. Which side you go? I wan go buy kerosene. My aunty man don send me ma go buy kerosene. I know, I know. You don go langa for that house. If man don langa, man go do am. Anything you wan cook, small you don already go there. Eh? For how much? You know how much? See ma go buy kerosene 1,000. We fit go. We dey go na outside. The man for give you and go sef. I just walk no far. Go now. Man, I do boy. No, we take this question. I wan ask you some very pertinent question. When be the last time you like taste corn? Nice, fresh, burning corn, sweet one. That we be bring am now. See that time, see that time. Imagine corn now for your mouth. Bamenda ice cream. Sugar, sugar sweet. You want to fresh corn. You want to na say wait. See, see. See am, see am, see am. 1,000, eh? To chop 200, 200, so. You never ever know. You never ever know. I tell you, that mami is am. Even say that mami na magician, you no fit know. You talk the things, you no know thing wey that woman don do e pikin today. You be Spartan. Even if they beat you, you no fit die. I dey tell you, bro, I tell you, no dey fear. You should wetin? You get baby for your thing, you man pikin. That mean sef no, e dey fear you. For, see, see, you do na that pikin. See you, you are Marcus, you Marcus. That woman dey respect you, dey fear you. You get baby for your thing, baby for your thing, so you fear. You fear, you fear that one wetin? You strong, you be man pikin, you Spartan. No. Yeah, I didn't this, oh, yeah, I didn't. No, you said no, say na good idea what I give you. See, I want you to take your time. Calm down. Think about the corn. No, think calm. Imagine say you dey chew this corn. It go down for your throat. Oh, the sweetness. Yeah, you see? Yeah, Marcus. I know say you want chop the corn. You want to see more, but that come out for your mouth. Yeah, I didn't this, oh, yeah, I didn't. You get to use your head for the streets. When you get the kind of thing, so all your own small zaman. Marcus, you are a man. You no be some small boy. Use your head over and over. Eh? No, dey act like, you no be clearance, no pa. See, no worry, I don't want to do anything. Hmm? You be Spartan, you be commando. Even if you do hard, you will still rise again. And that small woman wey you dey fear, he respect you. Eh? Besides, no, na me I tell you, that even ever know. Even self no, again na magic self. That mami no fit know. How? You want know how? I just small so, small 200. Eh? No dey act like say, boy, you no be clearance, no pa. You no be clearance. Yes. Yeah, you with your kind sense. This I forget, we go buy corn for your chop. You be commando, the commando, the commando. And I say, the commando. I said, you want how much? 100. You want 100? Take one for one. No take, no take. Ma take the big one, ama. 150. Ma take na the big one. Take the 100. Yes. Defy, defy. Wait, give the one. But you change here. I tell you, na correct one. Bamenda corn. Yes. Hey! You want to do that? How story just lock, lock so? No, no shake, shake, no fear. We go find the one, man. We go check the man store for here. Volunteer one second. Afternoon o. Afternoon. I say, abeg, all start go store your lock. Wetin dey happen? E be declared now, say make all store dey lock. Wait, no talk that one. You no listen news. Abeg, una pikin listen news, make e come ask me question. Oh, Jesus. See, see, no shake, no shake. I get one man for this side wey dey sell kerosene. We go there. See, you dey rich and you dey fear. You dey rich and you dey sheshe. You dey with me. Hey, bro, dem no call me that name for nothing. I be plug. Go this side. Say, bro. Richard. Richard. Shit. Hey, Marcus, you don come? Marcus. Which side the kerosene? Marcus o. Which side the kerosene? Which side the money? Which side the money, Marcus? Which side the money, Marcus? Na wetin this? I will give na 1,000 o. Which side kerosene? Which side the 1,000? Which side the remaining money? Marcus! Bad luck o. Bad luck for me today. Oh. Pass.